Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Durdurmam gerek. Bir dakika, 2 dakika durdur. 2 dakika. 2 dakika ne? Bir saniyeliğine. Saniye diyorum. Dakikalığında. Bay bay. Geldim, size bir şarkı hazırladım arkadaşlar. Pembe Mezarlık isimli. Şuraya yazdım. Okuldan geldiğim bir dersimi çalıştım. Buraya yazdım hemen sözlerini. Bir kısmını okuyacağım ama. Size iyi seyirler. Kalbi yatan ölü bedenlerdi hepsi. Hepsinin başında birer ölüm perisi. Solup birer pembe gül kokuyorlar. Karanlıkta affet, bu gece ölmek istedim. Pembe bir mezarlık olmak istedim. Karanlığı elimle bölmek istedim. Seni çok özledim. Çok istedim bu gece kendimi asmak. Ellerimle kendi mezarımı kazmak. Elimden gelen oturup evimde sana şarkılar yazmak. Sana şarkılar yazmak. Arkadaşlar nasıldı? Başlıyorum falan demedim, özür dilerim. Heyecandan unuttum artık. Sesim düzelince daha güzel bir şarkıyla gelirim. Hatta aynı şarkıyla da gelirim. Bir abone, bir de like'ınızı alabilir miyim? Lütfen. Lütfen. Ben sevilmek için görüyorum, sevilmiyorum. Neyse arkadaşlar, duygularımızı yapmayalım. Duygularımızı silelim. Neyse, hadi bay bay. Yarım kalp. Yarım kalp. Kalp yok. Hadi bay bay.